bukha bubagrani nuyungmani gate of gereblajak tipra motha bodoli adongte adongjukshong tamoni bagai tabukbo bodolni batainai rokni mung saklaya kho honei abono nasingai khalokja baksaba khathijak baksaba khasrangjak baksa khapurjak mani candidate no riya angmani bagai kha koilaijak baksa neta rok kheba MLA ni asukthai manglak honei kha koilaijak bubagrano sikango hamjago sajago honei sanai rokbo tabuke MLA ni seat seglai kha udrumudru ongjak bubagrano khapurjagia sajagia haino angmani nukjagoi tongo obo haijorao bubagra tamo khlainai kogono sajago motaifano se borokni khano supungi mania bubagra tamo khlainai jorano kok sanai bubagrano sabo khabai hamjak sabo saka hamjak tongkosong lukurokni singmong asakno bubagrani bagai thैमानो honi sanai rok tabuktabni bagai asukthani uklogo khaprumjak hanai hasak kami amtaye tongnai rok sudu khuk khengka chini sakni thei jamani abo magrang de thana anlokni borokni langma kemamani aboba haino de kosok langna obono lukurokni tabuk khami thikmung tipramotha noti obohaino te khaksa bukha mangpli kasai phaikya 2 number mohanpur bai khobjak khampar kami amsayo haino hai bubagrani kok awai mongo ongkhorjak borokni thani candidate ni bagai khami thikma krei bubagrani nahar mongno kubai khlainani mukhang snamnani obono borokni nahar mong borokno khabai khukbai bubagrano hamjak suguino borokni osamong tabubo yak thagiawai khlailai tongo obohaino mangpli kasai phaikya tinini okok awai mongo faimajak phaikya YTF ni Prashanto Deborma block president Deepak Deborma tei buri bodolni Sagorika Deborma